Синош уьш цхьа эскар ду, вовшийн девзанарг уьш цара гергарло тосу, нагахь санна вовшийн ца девзанарг уьш дӀаса а къаьста. Синош уьш хӀун ю хьуна аьлча, шархьехь муха дуьйцу хьуна аьлча Ӏеламчу наха, уьш АллахӀ Дала хьала дуьххьара кхоьллина, хӀара Ӏалам а кхоллале, эзар шерашка хьалха кхоьллина хӀумаш ю уьш. 50 эзар шо хьалха кхоьллина хӀумаш ю уьш, дуьне а кхоллале. Уьш хила аьлла хила кхоьллина хӀумаш ю, цхьаьний, цхьаьна хеннара ду синош. ТӀаьхье хьалхе дуьнен чу довлуш дерш уьш догӀмаш ду. Синош шадерриге цхьаьна хеннара ду. И синош цу кепара муха хӀумаш ю хьуна аьлча, уьш кхетам болуш хӀумаш ю. Сурат Фуссилат чохь ма-дийццара, «لم شهدتم علينا» боху, дегӀо сине боху эхарт дийнахь, ахь шена тӀехь тешалла хӀунда дира аьлла. Сино боху дегӀе: «أنطقنا الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة». Аьлча сино боху дегӀе, ахь вайна тӀе тешалла хӀунда дира? ТӀаккха дегӀо боху сине: Ша дистхилийтина, массо а йистхилийтина волчу АллахӀ Дала, ткъа хьо хӀай са, боху Дала, аьлча, дегӀо сине, шелла хьалха кхоьллина ду. Цо хӀун гойту аьлча, цу аято синош АллахӀ Дала хьалха кхоьллина хилара, хӀара дуьне кхолла аьлле. Уьш цхьа хӀумаш ю, зуьгалгаш санна, масала, цхьаьна хеннара кхоьллина. Цара уьш вовшийн дезаш ду, ца дезаш ду. Цу кепара, масала, цу шайн цхьана хенахьа, шаьш цхьаьний долчу хенахь, и са дукха деза долу са дуй, дуьнен чохь и шиъ вовшах кхаьчча дукха деза цаьршинна. Амма цигахь вовшийн ца деза деллахь, дуьнен чохь ца деза а ло царна. Цу кепара хьуна дина хӀумма а доцуша, стаг веза а ло хьуна, стаг ца веза а ло хьуна. Иза хьалха цкъа мацха, цу синна и са дезадалар, ца дезадаларх доьзна ду. Цу кепара и синошна иштта кхин цхьа хӀума а ду, бусалбачун керстаниг ца везало, керстанчун бусалба а ца веза а ло.